Suasana kebersamaan mewarnai kegiatan buka puasa bersama yang digelar Forum Kerukunan Pemerhati Warga Kalimantan Selatan. Ratusan warga matan berbagai kalangan hadir dalam kegiatan yang dilaksanakan di kediaman pembina DPP FKPWK Haji Junaidi di Jalan Martapura Lama, Pal 7,8, Komplek Persada Raya 2, Sungai Lulut, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, kamarian Kamis, 5 Maret 2026. Acara ini dihadiri berbagai elemen masyarakat, mulai kakanakan panti asuhan, tokoh agama, tokoh masyarakat, hingga warga sekitar yang turut meramaikan kegiatan buka puasa bersama. Rangkaian kegiatan diawali dengan pembacaan surah Yasin, kemudian dilanjutkan dengan tausiah agama yang disampaikan Ustadz Muhammad Rijal Patoni mengenai kemuliaan bulan Ramadan sebagai bulan penuh rahmat wan ampunan. Pada pian, masukkan ke dalam surga orang-orang yang menghormati dan memuliakan ulun waktu hidup di dunia. Itu yang dipinta oleh bulan Ramadan. Katanya bulan Ramadan, "Ya Allah, ulun minta kepada pian, masukkan ke dalam surga orang-orang yang menghormati dan memuliakan ulun waktu hidup di dunia." Mendengar itu permintaan, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi jawaban, "Jemput olehmu, wahai Ramadan, orang-orang yang menghormati dan memuliakanmu waktu hidup di dunia. Bawalah mereka," katanya Allah, "masuk ke dalam surgaku." Mudah-mudahan kita semua sakeluargaan, saparanakan, sapacucuan dimasukkan oleh Allah dalam kelompok orang-orang yang menghormati dan memuliakan bulan Ramadan, sehingga kita dapat berharap kelak pada hari kiamat dijemput oleh bulan Ramadan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Selanjutnya, doa bersama dipimpin Habib Husain bin Asgaf. Ketua Harian DPP FKPWK Haji Murjani wayah ditakuni memadahkan, kegiatan buka puasa bersama ini diharapkan kada hanya menjadi ajang seremonial, tetapi jua menjadi sarana mempererat silaturahmi antar pengurus organisasi, warga, serta tamu undangan. Ya, acara hari ini salah satu agenda dari FKPWK, bahwa ini salah satu juga untuk meningkatkan silaturahmi kita. Di samping meningkatkan silaturahmi kita, kita juga saling mengenal juga dengan tetangga-tetangga di sini, masyarakat-masyarakat yang di luar juga kita undang untuk bersama-sama. Tentu kita berharap bahwa ke depan untuk lebih meningkat lagi tentunya sosial-sosial kita di dalam kegiatan-kegiatan FKPWK. Mudah-mudahan dengan agenda buka puasa bersama ini, di samping meningkatkan silaturahmi kita, meningkatkan kekerabatan kita, meningkatkan kekeluargaan kita, satu sama lain kita saling mengenal, dan semuanya kita adalah saudara gitu ya. Mudah-mudahan ada kegiatan-kegiatan sosial lainnya, kita akan berbagi juga, dan mudah-mudahan dengan kegiatan ini akan dilimpahkan pahala yang berlipat ganda, baik sebagai FKPWK sebagai penyelenggara maupun yang hadir juga mendapat pahala yang berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang, kalau boleh tahu, Bang, tadi ada mengundang anak-anak dari panti kah, Bang? Iya, ada sebagian anak-anak yang dari panti ada juga, tapi kita utamakan di sini adalah masyarakat yang di sekitar sini, khususnya juga relasi-relasi kita, kekerabatan kita, baik yang di luar ataupun yang di dalam. Tentunya ini sangat, alhamdulillah, datangan semua undangan-undangan kita pada hari ini. Pembina DPP FKPWK sekaligus tuan rumah kegiatan Haji Junaidi mengingatkan pentingnya semangat kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat karena berbagi di bulan Ramadan merupakan wujud kepedulian sosial nang harus terus dijaga. Iya, Pak. Untuk Jadi dengan berbuka puasa ini jelas salah satunya ada melaksanakan ibadah yang ditentukan oleh Allah. Yang kedua tentunya membangun silaturahmi baik kepada kawan-kawan, masyarakat sekitar. Mudah-mudahan ini juga menjadi bentuk pelajaran bagi kita semua bahwa kita tidak mungkin bisa sendiri, jadi harus bersama-sama. Dan juga mungkin kalau ada kelebihan kita sama-sama berbagi, karena dengan berbagi insya Allah dapatnya tambah banyak. Pak, ini tadi ada ribuan lah, mungkin ratusan lah orang yang datang. Nah, ini dari majelis kah, Pak, ikut gitu? Sebagian besar majelis. Iya. Majelis. Berarti tadi kita minta maaf juga dengan jamaah karena fasilitas yang kita sediakan untuk makan itu 500 porsi ternyata kurang. Nah, biasanya setiap tahun 500 cukup. Tahun ini kurang. Mudah-mudahan tahun depan lebih banyak lagi. Nah, kita berharap kawan-kawan juga hadir nanti. Ketua Umum DPP FKPWK Rahmat Padilah menyatakan, kegiatan sosial FKPWK kada hanya dilaksanakan selawas bulan Ramadan. Organisasi ini berencana kembali menggelar aksi sosial gasan warga nang membutuhkan setelah perayaan Idul Fitri 1447 Hijriah. Kemarin karena suatu lain dan hal kita ada pending dua kali ya, 2 bulan yang nggak ada kegiatan dalam hal berbagi ya. Biasanya kita ada berbagi yang langsung tepat sasaran karena menggunakan jalan-jalan yang kecil, jadi sarana cukup naik motor. Jadi insya Allah ke depannya kita juga yang berbagi juga kita lanjutkan. Kegiatan ditutup dengan buka puasa bersama dalam suasana penuh kekeluargaan.